MC mau ajar Advanced SNR. Okay, Advanced SNR. Okay, Advanced SNR ni apa-apa pun kita mau kukuhkan basic. Apa itu basic? Basic SNR apa? Apa itu erti SNR sebenarnya? Okay, so apa-apa pun abang akan terangkan apa itu konsep SNR yang sebenarnya. Yang pertama, support adalah harga rendah harga rendah yang boleh pergi. Okey? Macam kalau resisten adalah harga paling tinggi. Okey, faham? Oh, yang kedua, konsep macam okey, untuk nombor satu ni konsepnya seperti kalau kita jual, kalau kita seller, kita mau jual harga tinggi. Kalau kita buyer, kita mau beli harga yang rendah. So itu konsep asas jual beli. Kita tak mahu kalau jual rendah, betul. So kita mahu jual tinggi. Okay. So yang kedua, di SNR adalah dekat mana big trader ni dia place order. Kerana apa? Kerana jual harga tu. Kerana jual harga seperti yang abang bagi contoh tadi, kita mahu jual harga tinggi. Mau beli, kita mau beli harga rendah. So dekat SNR ni di mana big trader place order yang besar. Okay? Kerana jual harga. Okay? SNR ditetapkan oleh julat harga. Dan yang ketiga, SNR manipulation. SNR manipulation juga berlaku dalam SNR, bukan sahaja trendline manipulation. Banyak manipulation dalam market. Itu yang kita mau lawan, kita mau bantras supaya kita boleh menang dalam trading. Okay. So ini adalah konsep SNR. Okay. So sekarang SNR kita lukis dulu. Kita kasih okay. Ini price. Di sini adalah support, di sini adalah resistance. Sorry. Di sini adalah support. Seperti trendline, sesatu resistance itu atau support itu dia kuat bila banyak sentuhan di zone ataupun di level. Kalau trendline kita pakai zone, kalau SNR kita pakai level. Nanti trendline Abang Ji akan terangkan dengan lagi lanjut. So ini 1 titik, 2 titik, sudah ada 2 titik sentuh di level resistance. So dekat mana titik yang paling titik resistance atau support yang paling kuat di time frame mana? Betul. So time frame strong adalah di daily ke atas. Itu time frame yang strong lah. Abang Ji biasa memang main daily ke atas kalau mau cari setup so precise sampai ke time frame yang lagi bawah. Okay. So sekarang ini kita panggil lukisan asas lah. Kita panggil lukisan asas. Tetapi ada juga ini. Ini adalah resistance. Ini adalah support. Okay? Ini adalah support. Ini adalah resistance. So resistance become support. Ini kita panggil RBS. So bila price ke sini
dan price break sesuatu level, dan price datang balik ke level tu, price turun balik di sini adalah resistance become support. Okay? So biasanya di sini, di sini, di sini, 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 di sini ada supportnya. Faham? Ada supportnya. Okay, nanti tak apa, Abang akan tunjuk contoh. Mungkin sekarang tak agak kurang faham. Tetapi kalau siapa yang sudah ada basic akan faham lah apa itu RBS. Okay, sama juga seperti SBR. Resistance become, oh sorry, ini support become resistant. Maaf. Ini support become resistant tu apa macam klik. Aduh, confused sudah. Okay, so sorry ya. Okay, so ini adalah SBR, support become resistant. Ini adalah support dan turun, break dan become resistant. Okay, so yang ini adalah resistant become support. Jangan confuse. So ini nanti Abang akan tunjuk di chart. Okay, ini kenapa ini break? Ini adalah price momentum. Biasanya price momentum ini berlaku ketika news atau permulaan pembukaan waktu bank. So biasanya kalau di sini kalau GJ daripada pukul 3 sudah aktif, betul. Kalau Australia sudah pagi itu sudah aktif. So biasanya yang break ini pada waktu-waktu ketika itu dan juga ketika news, okay? So biasanya price akan buat pullback ke atas dan baru turun. Pullback itu adalah, okay, contoh ini okay, ini SNR, level of SNR, okay. So ini turun dan bila naik ke atas, ini adalah pullback, ini adalah breakout. So ini pada pullback. So bila bisa pullback, dia akan turun, akan reject balik. Okay, so ini pun dipanggil apa? Dipanggil SBR. Okay, so biasanya advanced SNR ni cara kita implement, dan tapi cara penerangan itu sama seperti basic. Okay, so okay, di sini kita ada satu. Kita ke atas dulu. Okay, familiar tak? Okay, familiar tak? Okay, abang lukis. Nampak? Ini apa? Ini resistance become support. Ini RBS seperti abang terangkan tadi. Ini resistance become support. Nampak? So tapi macam mana cara kita mahu proses entry di SNR? Okay, Abang J senang saja sebab Abang J ada pakai ni istilah. Okay, di sini kita boleh tengok ya. Di sini kita dah tahu price break, okay, price break dan price buat pullback. Dan kita dekat otak kita sudah fikir, okay, ini mau akan jadi resistance become support. So bila terjadi macam ni, kita cari titik yang dekat sini ya, dekat zone ini ya. Kita cari titik yang melakukan movement yang besar atau ya movement besar, okay? Seperti macam big movement gitu, okay? Ataupun of market maker. Biasanya market maker akan berada di zone-zone yang Abang J akan cakap ini. Okay, so kita cari zone-zone market maker, okay? Seperti contoh di sini. Kejap ya, Abang J mau, okay. Okay, di sini. Nampak? Price naik dan price terus reject dengan movement yang besar. Kalau ini bukan movement yang besar kerana yang gini. Betul. So ini movement yang besar. So dekat sini kita akan tanda price kita. Faham? Kita akan tanda. Kita akan tanda gini. Okay. Lepas tu kita buka apa? Kita buka candlestick balik. Kita buat candlestick balik. Lepas tu kita tanda. Kita tanda dia punya shadow.
So inilah zone entry kita. Senang, memang senang. Okay, memang senang. So macam mana mau exit, pakai time frame yang sama juga. So kalau di atas, biasanya kalau Abang J bila sudah entry di sini, kan Abang J sudah entry di sini, Abang J akan buka balik line chart dan Abang J akan cari satu movement yang besar juga, okay? Macam contoh, kalau di sini juga ada movement yang besar. So biasanya Abang J akan Abang J akan sudah ambil TP di sini lah, ambil TP di sini, okay? Kalau situ kita tengok, okay. Harga berapa pips? Sudah 497 pips. Sudah cukup lah. Sudah cukup. Untuk beli Starbucks, untuk beli macam-macam itu sudah cukup 457 pips. Sebab Abang Cip memang akan guna SBR dan RBS saja, ataupun pakai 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 resistance dan support yang basic ini, tetapi pakai macam mana memproses entry di SNR itu saja. Sebenarnya proses entry ini adalah di video yang selepas ini, tetapi tak faham, Abang Mujib terus bagi tahu, so dapat Abang Mujib aku ulang balik. Okay, so kalau macam ni, tapi kita cari contoh lagi. Don't worry, lagi banyak latihan, lagi banyak. Okay, nampak ni. Sini pun ada. Okay, sini pun ada. Nampak? So ini resistant, betul. So kita cari zone di sini saja, faham? So ini dah zone break, ini dah zone break. Okay, so kita cari ke mana yang ada movement yang besar. Okay, ini dah ada movement yang besar. Ini bukan, kalau kita tanda di sini, ini movement kecil saja, betul. So ini movement yang besar. So tanda di sini, faham? So buka ni, okay. So pergi dekat sini, tanda shadow-nya, tanda shadow. Nampak? Price break dan price retest, price buat pullback dan price terbang balik. Nampak? Senang saja. So abang J memang akan biasa pakai time frame daily, tetapi kalau mau berjanggut tunggulah. Tetapi kalau kita buat di setiap time frame akan sentiasa ada setup, dalam satu minggu akan ada 3-4 setup. So itu pun sudah memadai. Okay? Ini apa? Ini resistance become support. Betul. So kalau siapa yang jenis entry intraday, Abang J biasanya kadang swing, kadang intraday, tapi biasanya dengan intraday lah. Tapi kepada siapa yang boleh scalp pun boleh buat cara macam ni. Macam contoh kalau kita buka cash 4, okay, 4 jam, kita buka cash 4, okay. Aduh, okay. Kalau kita buka cash 4 pun ada setup macam tu. So like benda tu apa Benji panggil lah, benda tu berulang, sentiasa berulang. Okay, nampak di sini yang kita tanda tadi, di sini pun ada, nampak? Okay, so yang ini resistant, betul. Ini become ini support. So ini resistant become support. So kalau apa, kita yang pertama kita cari peak movement, ataupun kita cari market maker punya zone, which is kalau di sini, okay, kita lihat, nampak ni, jap, nampak nak? Okay, nampak di sini dan juga di sini dan juga di sini. Okay, so kita ada berapa? Ada 2 zone. Kalau kita pakai ni satu, dan ini pun boleh letak juga. Sebab apa? Sebab kalau di sini price buat pullback, price terus buat impulsive move di situ. Okay, so apa kita buat? Buka dekat candle. Alright, so bila sampai sudah candle, sini masuk, pak, betul-betul ya. Kalau kita adjust ke atas sikit, nampak ni, kita betul-betul adjust. Ni nampak, kita adjust ke sini, okay? Kena sedikit. Memang sharp gila. Okay? Ini sebenarnya dia. So, apa confirmation dia? Confirmation tu nanti
J akan kasih dekat kasih macam mana nak proses entry, dan J akan kasih SOP lah, tapi ini hanya tunjuk mana itu, maksudnya mana advance SNR sebenarnya. Okay, so kalau di sini, kalau kita masuk kalau masuk ke sini, sebab apa kenapa tak nak masuk? Sebab ada impulsive move, so kita tak masuk, faham? So dia kena ada macam fade gini, macam tu. Itu gunanya price action juga, tu gunanya price action. So tak apa, nanti confirmation abang je akan bagi. Okay, so RBS ni kan, okay sebentar ya. Okay, so sekarang ni kita pakai manipulation setup pula. So setiap SNR akan ada manipulation setup. Macam mana manipulation setup? Okay, macam ni. Okay, macam ni manipulation setup. Okay, so sini sepatutnya sini sudah jadi support, sepatutnya jadi support. Sebentar ya, sebentar. Okay, kejap. Okay, support. Okay, sini. Tu jadi macam ni, betul? Betul tak? Ini jadi macam ni. Maksudnya support become resistant. So kat sini akan turun bawah lah, betul. Tapi dekat sini dia ada buat beberapa resistant dekat sini. Dia ada buat beberapa resistant. Kat sini turun, kat sini turun, kat sini turun. Tiba-tiba satu ni lonjak naik. So punya lonjak naik ni, yang ini dipanggil manipulation setup, atau kita panggil VK ataupun FTR. Okay? So ini juga penting. Tapi kita akan cari dekat chat untuk abang je kasih contoh. Faham? So okay, ini biasa, ini apa? Ini apa? Ini SNR juga, okay? Ini SNR ataupun sideway. Sebab tapi adalah level of SNR juga. Dan bila ia buat breakout, dan ia buat beberapa resistant. Banyak kali dia buat resistant. Kiranya 3 kali touch, 3 atau 4 kali touch boleh jadi. Dan terus kali keempat, dia terus ke naik. Tapi ini contohnya, tapi ini contoh, okay? Tetapi kalau di chart, kadang-kadang ada di 3 touch, berada di 4 touch, okay? Tak apa, abang dikasih contoh, kita cari ke chat. Ini pun sebenarnya boleh jadi, tapi nanti agak bingung. Agak bingung sikit nanti. Takut susah. Okay, sebenarnya ini pun boleh jadi. Okay, tapi dia punya contoh agak susah sikit nak nampak lah, okay. So, ini apa yang abang lukis tadi? Betul. Tiba-tiba ini turun satu. Betul. Ini buat breakout, okay. Lepas tu tiba-tiba buat beberapa SNR, maksudnya beberapa resisten. Lepas tu elok, okay, ini, contoh ini turun lah. Bila elok tiba-tiba naik. Ini apa? Contoh tadi lah, betul. Ini SBR, okay, ini SBR. So sama juga, pop, nanti di sini pop terus berapa pips boleh dapat ni, dan berapa abang biasanya bagi kalau SL, kalau di um, trendline daily paling 20 pips, tapi kalau di H4 kurang lah daripada 15 pips, biasanya 10 pips lah abang punya SL. Okay, so ini berapa? Dapat 500 pip. Senang saja. Mudah. Okay, mudah. Memang sangat mudah. Advanced SNR. So, lagi tak apa, kita cari sampai faham. Ini kita cari manipulation setup, okay? Okay, tapi ini bukan manipulation setup, tapi ini orang panggil, okay, tarik. Nampak? Ini apa? Ini SPR.
Kalau kita buka client chat, kita tanda di mana? Kita tanda di sini. Berlakunya movement besar, betul. Berlakunya movement besar. Kita tukarkan ke chat, pak, masuk. Nampak? Nampak? Memang sharp, memang gila-gila sharp tu, bentar. Memang gila-gila sharp. Memang gila-gila sharp. So memang Abang J punya SL memang kurang lah daripada 10 pips. Macam ni 10 pips, 9 pips saja. So kalau lebih, Abang J akan cut lah. Sebab Abang J memang akan tengok ni. Tengok movement besar mana, tanda movement besar, dan biar price datang ke situ, okay? So tak perlu kita tunggu, okay? Itulah ini adalah SBR. So contoh manipulation setup lagi supaya kamu semua faham, okay? Sebenarnya manipulation setup ni banyak, tapi Abang J mau kasih yang jelas, yang senang sikit mau faham. Kejap. Ada lagi ni. Banyak. Serius banyak. Abang J sudah nampak. Tapi macam dia punya manipulation setup tu macam kalau yang mau baru belajar tu dia agak kurang faham lah, Okey. Ini pun boleh jadi. Ni nampak. Okey. Ini. Okey, berlaku breakout. Dia buat beberapa resisten. Lepas tu tiba-tiba terus pancut naik. Tiba-tiba terus turun ke bawah. Ini dikira manipulation setup lah, okey? So kalau entry bagaimana macam mana mau entry? Nampak ni. Nampak ni. Okey. Buat movement besar kan? Movement besar, tanda dia movement besar. Buka macam ni. Dan tunggu price naik lah. Macam mana? Okey. Macam mana kita mau tahu itu adalah satu akan berlakunya manipulation setup? Senang saja. Dia macam mana kita mau tahu adalah apabila resisten tu macam ni Okey, resisten tu dia naik, dia turun. Sudah banyak kali. Ini 1, ini 2, ini 3, ini 4. Okey. Sudah 4 kali sudah. Okey. Bila 4 kali sudah banyak resisten tu sudah test. Okey. Bila sudah test, kiranya ada kemungkinan besar untuk price pancut naik atas. So memang sekarang ini berlaku terus pancut naik atas, dia terus turun. Nampak berapa? Okey, berapa pips ni? 300 pips. Senang. Serius senang. Okey. Dan macam mana mau tahu mau letak take profit? Betul. Okey. Letak take profit adalah dekat mana support. Faham? Dekat mana support yang seperti Abang J ada terangkan tadi. Dekat sini. Okey. Dekat sini. So setiap pergi ke resisten, dia akan pergi ke support. Sebab apa? Istilah harga. Kalau kita letak harga, okey. Kalau kita letak harga RM10, ada kadang-kadang kalau diskaun dikasih RM5. Betul. So 10 akan pergi ke RM5. So sama juga kalau harga yang tinggi, dia akan singgah juga ke harga yang rendah. Okey, so kena tahu itu, okey. Okey, rasanya itu saja advance SNR daripada Abang J. So, alright, itu saja.